3 miliony Ukraińców, którzy uciekają ze swojego kraju przed wojną, jest w Polsce. Uciekając przed wojną, przed śmiercią, przed ranami, przed strachem zwykłym, ludzkim. Poza terytorium Polski mieszka ponad 20 milionów Polaków i osób pochodzenia polskiego. Non avere paura ai migranti. I migranti siamo noi. Migrostacja. Nie tylko naukowe rozmowy o migracjach. Emigracja z Polski ma bardzo długą tradycję. Szlaki emigracyjne, które są aktualne także dzisiaj, ukształtowały się tak naprawdę już w XIX wieku. Wszyscy uczyliśmy się w szkole o wielkiej emigracji po powstaniu listopadowym do Francji. Ale wyjazdy za chlebem i pracą były powszechne. Wyjazdy na saksy, czyli do pracy w rolnictwie, do sąsiednich Niemiec, do kopalni we Francji, do ośrodków przemysłowych w Zagłębiu Rury. Popularnym kierunkiem na przełomie wieków stały się nie tylko państwa europejskie, ale także Ameryka. W pogoni za marzeniami o własnych gospodarstwach polscy chłopi płynęli za ocean do Ameryki Północnej i Południowej. Do dziś zresztą, oprócz licznej Polonii w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, do polskich korzeni przyznają się mieszkańcy regionu Parana w Brazylii czy Misiones w Argentynie. Adam Walaszek określił polską diasporę mianem diaspory ofiar i diaspory pracy. I wydaje mi się, że to określenie w punkt oddaje fenomen emigracji nie tylko Polaków. Wyjeżdżają ci, którzy muszą, bo są ofiarami wojen, prześladowań, katastrof naturalnych, braku przyszłości, ale wyjeżdżają także ci, którzy chcą, bo mają swoje aspiracje, swoje marzenia o lepszym życiu, o wyższych zarobkach, o lepszej karierze. I emigracja jest zupełnie naturalnym procesem. Była i jest stałym elementem historii Polski, doświadczeniem milionów Polek i Polaków. Zacząć należy przede wszystkim od ruchów ludnościowych związanych z wojnami. W trakcie obu wojen światowych i po ich zakończeniu miliony Polek i Polaków doświadczyły przesiedleń, ucieczek, powrotów, akcji repatriacyjnych. Okres PRL-u z kolei był zróżnicowanym czasem pod kątem emigracji. W latach 50. Polska była w praktyce, jak określił ją Dariusz Stola, krajem bez wyjścia, w którym możliwości legalnego wyjazdu z Polski były bardzo ograniczone. Niechlubną kartą w polskiej historii była na pewno emigracja marcowa. W roku 1968 i w latach późniejszych kilkanaście tysięcy obywateli polskich pochodzenia żydowskiego zostało nie tylko pozbawionych polskiego obywatelstwa, ale także zmuszonych do opuszczenia naszego kraju. Z kolei lata 80. to okres wzmożonych wyjazdów osób, które nie widziały dla siebie przyszłości w gospodarczo słabnącej Polsce oraz tych, którzy byli prześladowani przez władze za zaangażowanie w ruch solidarnościowy. Mniej więcej w tym okresie, w końcu lat 80., mój ojciec, który był emerytem i dorabiał sobie do emerytury, będąc pilotem takiej firmy Sport Tourists, która specjalizowała się między innymi w wyjazdach kibiców na imprezy sportowe. I autokar z kibicami udał się na któryś z meczy do Hiszpanii, ale miał postój w Niemczech. No i gdy rano odbyła się zbiórka, żeby udać się w dalszą podróż, okazało się, że mój ojciec był jedynym podróżującym, że nawet kierowca się nie pojawił. Trzeba było z Polski wezwać zapasowego kierowcę po to, żeby wrócił autokar. Ci pseudokibice po prostu chcieli wyemigrować z Polski. Lata 90. to otwarcie granic, to możliwości otrzymania paszportu, które dały szansę wyjazdu, z czego Polacy korzystali bardzo chętnie i odnawiali te stare szlaki migracyjne do Niemiec, do Francji, do Ameryki Północnej. 30 lat temu sytuacja była zupełnie inna. Po pierwsze, Polacy dysponowali paszportami. Nie na żądanie, tylko każdy mógł mieć u siebie w domu paszport, czego wcześniej nie było. Paszport był uznaniowy i był własnością, w pewnym sensie, w cudzysłowie, własnością Komendy Milicji Obywatelskiej i Wydziału Paszportowego. W takiej komendzie trzeba było go natychmiast po powrocie do Polski zdać. A więc mieliśmy paszporty. I co więcej, bardzo wiele, około 30 krajów w krótkim czasie po dokonaniu się transformacji ustrojowej w Polsce zniosło wizy wjazdowe. A więc można było wyjechać i wjechać do kraju. Natomiast
nie można było, szczerze mówiąc, podejmować pracy. Praca była niedostępna dla Polaków, a więc wyjeżdżający, którzy najczęściej szukali zarobków w tych krajach, do których się udawali, szukali różnych sposobów na podjęcie pracy w szarej strefie. Skala tego zjawiska była ogromna. Obejmowała kilkaset tysięcy ludzi na początku lat 90. Przyczyniły się do tego także umowy dwustronne z niektórymi krajami. W 1990 roku, pod koniec roku, umowa z Niemcami pozwoliła na praktycznie nieograniczony wjazd do Niemiec i podjęcie pracy sezonowej w niemieckim rolnictwie, a także w niektórych innych sektorach, choć w bardziej ograniczonym stopniu. Także krótko mówiąc, masy Polaków udawały się za granicę, przy czym byli to ludzie, rekrutowali się oni głównie z obszarów peryferyjnych, zacofanych, w których w czasach PRL występowało na powszechną skalę zjawisko dojazdów do pracy. Czyli ludzie mieszkali w małych miasteczkach, na wsiach, a dojeżdżali do tych miejsc, gdzie występowały większe zakłady przemysłowe albo jakieś inne przedsiębiorstwa, które nie mogły skorzystać z całej siły roboczej. To zjawisko było strukturalne dla PRL-u. To znaczy uznawano wówczas to za niezwykle korzystną okoliczność, że nie trzeba przemieszczać tej ludności z peryferii Polski do wielkich miast, bo jak to niektórzy badacze określili, oszczędzano na urbanizacji. Czyli nie trzeba było wznosić osiedli mieszkaniowych i infrastruktury miejskiej. Dojazdy były tańsze niż ta inwestycja, a co więcej, miejsca, zamieszkiwanie, zwłaszcza na wsi, było takim barierą bezpieczeństwa, która zapewniała lepsze przetrwanie w warunkach niedoborów na rynku pracy i na rynku dóbr i usług. Ludzie uprawiali swoje małe gospodarstwa i z tego czerpali również środki utrzymania. I to zjawisko zyskało kontynuację po 1990 roku w postaci tych wyjazdów, o których mówię. Gdy mówimy o 30 latach wstecz, to właśnie te wyjazdy dominowały. Myśmy je nazwali w ośrodku migracją niepełną. To znaczy migracją, która polegała jak gdyby na przeniesieniu tego zwyczaju dojazdów do pracy. I tak to niekiedy traktowano. Na przykład w Siemiatyczach, skąd kursował kilka razy w tygodniu w pewnym okresie bezpośredni autobus do Brukseli, ludzie mówili, że dojeżdżają do pracy w Brukseli. Zamiast, jak to było wcześniej, dojazdu do Białegostoku czy do Warszawy. Zagranica stała się bardziej atrakcyjna i łatwiejsza, jeśli chodzi o możliwość do zdobywania pracy. Zjawisko było naprawdę powszechne i polegało nie tylko na tym, że odbywała się taka cyrkulacja, ale także na tym, co można by nazwać taką podwójną marginalizację tej ludności. A mianowicie oni tam, gdzie pracowali, nie wchodzili w żadne relacje społeczne, nie uczestniczyli w życiu społecznym. Rzecz polegała na pracy. Praca trwała krótko, bo korzystali z wiz turystycznych do 3 miesięcy, więc musieli później wrócić. I chodziło o to, żeby w tym krótkim czasie zgromadzić jak najwięcej środków i przekazać je do gospodarstwa. W tym czasie odrywali się od swojej społeczności, do której tylko przekazywali pieniądze. Wracali na coś w rodzaju urlopu i znowu wyjeżdżali do pracy. No właśnie dlatego mówiliśmy, że to była migracja niepełna. Niby migracja, a jednak nie migracja, bo ani tu ci ludzie nie byli zakorzenieni, natomiast ulegali stopniowej marginalizacji i u siebie, i tam.
No i w końcu jedna z największych, ostatnich fal emigracyjnych, którą wszyscy dobrze pamiętamy. Emigracji poakcesyjnej, po dołączeniu Polski do Unii Europejskiej i otwarciu europejskich rynków pracy, emigracja stała się doświadczeniem kolejnych 2 milionów osób. Te migracje poakcesyjne charakteryzowały się tym przede wszystkim, że wyruszyli ludzie, którzy wyruszyli z zagranicy, ludzie, którzy wcześniej nie chcieli się deklasować. To znaczy wcześniej były głównie dla Polaków dostępne prace podrzędne, czasem w szarej strefie. I zdarzało się, że przysłowiowy docent jechał zbierać truskawki czy też szparagi gdzieś na miesiąc w okresie wakacyjnym. To były takie legendarne wyjazdy ludzi wysoko wykształconych, ale zasadniczo ludzie, którzy mieli aspiracje profesjonalne, masowo nie wyruszali z Polski. Tutaj nastąpił masowy odpływ i to ludzi bardzo młodych. Przeważała grupa przed 30 rokiem życia. Przeważały również osoby z wielkich miast. Więc niewątpliwie był to najcenniejszy segment polskiego rynku pracy, przynajmniej w perspektywie. Ci ludzie wyemigrowali, ale z drugiej strony był to okres, w którym w Polsce występowało ciągle bardzo wysokie bezrobocie. A więc trudno się dziwić, że po pierwsze nastąpiło to w sytuacji, gdy pojawiła się wolność wyjazdów, całkowita wolność nie tylko wyjazdów, ale również podejmowania pracy za granicą we wszystkich możliwych segmentach rynku pracy Unii Europejskiej. Ale po drugie, że sytuacja w Polsce, na polskim rynku pracy nie zachęcała do tego, żeby przewidywać przebieg swoich karier w Polsce. Można było się domyślić, że ta sytuacja się szybko zmieni. Że ta pula ludzi, którzy mieli takie aspiracje i mieli takie cechy charakteru, takie cechy osobowe, wykształcenie, wiek. Dodam, że bardzo dużo młodych kobiet też wyjechało. Wcześniej przed akcesją przeważali w migracjach mężczyźni. Tutaj te proporcje się wyrównały, a zdarzały się kierunki geograficzne, gdzie kobiety przeważały. Także to wszystko zmierzało ku temu, że ten potencjał się wyczerpie, a po drugie, że sytuacja na rynku pracy polskim się poprawi i to się stało. No i teraz jest pytanie, czy nastąpił koniec migracji poakcesyjnych. Otóż nie nastąpił koniec. Nadal te migracje trwają, z tym, że nastąpił jak gdyby powrót do tego, co było przed akcesją. Znacznie częściej, jak wskazują autorzy, migrują osoby, które mieszkają na peryferiach gospodarki polskiej. Tam, gdzie jest trudniej o pracę i trudniej o realizację aspiracji materialnych. Także w większym stopniu niż w okresie tym bezpośrednio poakcesyjnym odbywają się migracje osób z małych miejscowości, z obszarów wiejskich, a także ludzi, którzy mają już na utrzymaniu rodziny i potrzebują choćby sezonowo wzbogacić dochód swojego gospodarstwa domowego. Bardzo ciekawe zjawisko. Tym niemniej skala tych migracji jest znacznie mniejsza niż w okresie bezpośrednio poakcesyjnym. Także niewątpliwie fala migracji akcesyjnych wygasła, ale nie wygasła emigracja z Polski. Te migracje nadal trwają i będą trwać, gdyż jest to jakby naturalny cel każdego otwartego społeczeństwa.